Wakil Presiden Republik Indonesia Gibran Masak ikut membantu Momen memasak buat ribuan warga yang berkumpul di lapangan Rengs Palmerah, Jakarta Barat untuk menonton pertandingan timnas Indonesia versus Australia sambil menunggu jam berbuka puasa. Momen Santoso, seorang juru masak yang dikenal publik karena konten-konten memasak dalam jumlah yang banyak di media sosial, memasak menu tongseng daging dan esus semangka bersama Gibran Masak yang kemudian dibagikan kepada warga saat mereka menonton bareng pertandingan Indonesia versus Australia.